Dda Belɛid, akka mazal amecwar-ik yettkemmil, bla ccek. Ah, mazal. Mazal amecwar-ik yettkemmil. Mazal yettkemmil. Mazal, xaṭer amennuɣ-ik d amennuɣ n tiktiwin. C'est un combat d'idées, c'est un combat de culture, c'est un combat d'existence. Ma mačči akken ur ttɣenniɣ ara. Bla ccek. Ma mačči akken ur ttɣenniɣ ara. Bla ccek. Ma ulac acu ad d-iniɣ. Ah, yella aseggas-agi, 2023, yeffeɣ. Yeffeɣ-d umaynut. Yeffeɣ-d uḍebsi. Yeffeɣ-d uḍebsi. Yeffeɣ-d uḍebsi. Ah, yeffeɣ-d uḍebsi. Aql-aɣ nettpripari. Sya la fin de l'année, ad yili. Ilemẓiyen-agi i d-iqqimen akkagi, ilaq ad ḥṣun belli abrid-agi ur yessufuɣ ara. D akka. Tura nḥareb ɣef wayen i d-iqqimen. Akka, bla ccek. D waki i ilaq, ad ak-yaɛfu Rebbi, waki d awal lɛali. Ilaq ad nḥareb ɣef wayen i d-iqqimen tura. Seg mi ara tseggem teswiɛt, ncallah. Seg mi ara tseggem teswiɛt, ncallah, ncallah. Ad uɣalen ad seggmen wussan. Ncallah ad seggmen wussan. Awal n taggara i wat wasif, i wat Tirwal d wat wasif s umata, ugad k-iḥemmlen irkelli. Ad sen-d-iniɣ ass-agi, nutni ḥemmlen-iyi, ur yi-ttwalin ara, mi nekkini aql-i ttawḍeɣ-ken-id s lqudum-iw, ad sen-iniɣ azul fell-awen, ad iṭṭef Rebbi sser fell-awen, ad wen-yefk Rebbi leqder akka i yi-txedmem, ad ken-iɛuzz Rebbi. I Dda Belɛid, ad ak-iniɣ tanemmirt tameqqrant, sslam d ameqqran i wat Friḥa s umata. Ncallah ad nemlil di tegnit nniḍen, di tegnit n lferḥ, ad nemlil, mazal ad d-tuɣaleḍ, tagi d taddart-ik, mreḥba yes-k.